Baik Tribuners, kita beralih ke informasi selanjutnya. Peringatan dini BMKG Gorontalo pada Selasa 14 Juni 2022 adalah waspada hujan lebat dan angin kencang. Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Gorontalo mengeluarkan peringatan dini cuaca ekstrim. Masyarakat diminta waspada potensi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat yang dapat disertai kilat dan angin kencang di wilayah Suawah, Pinogu, Kabilabone, Batudaa, Kota Gorontalo, Sumalata, Limboto, dan sekitarnya pada Selasa 14 Juni 2022. Pada malam hari ini, kondisi cuaca umumnya cerah berawan hingga berawan. Potensi hujan ringan berada di wilayah Popayato, Paguat, Taluditi, Randangan, Marisa, Tilamuta, Paguyaman Pantai, Kabilabone, Bone Raya, dan sekitarnya.